Investidór husi Xina no Singapura aprezenta planu investimentu ba governu Timor-Leste. Investidór husi nasaun Xina, Hong Kong no Singapura aprezenta planu atu halo investimentu iha Timor-Leste. Investidór husi nasaun tolu ne'e aprezenta direta planu investimentu iha área agrikultura, finansas no aviasaun ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, Ministra Finansas Santina Cardoso, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão Sousa, no Vise-Ministru ba Infraestrutura Júlio do Carmo. Sin, ohin iha enkontru ida espesiál ho ita-nia maluk sira, investidór sira husi Xina, Hong Kong, no mós husi Singapura, iha área agrikultura nian, iha área finansas nian, no mós iha área aviasaun ninian. Ne'ebé maluk sira mak ne'e, i enkontru ne'e lidera husi Primeiru-Ministru, akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru primeiru, Ministra das Finanças, Vise-Ministra das Obras Públicas, no Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku. Tantu iha área agrikultura, iha produtu balu ne'ebé ke Profesór Lin aprezenta, liuliu kona-ba espésie de du'ut ida ne'ebé ke fó bele ninia rezultadu ne'e bele ba buat barak, hanesan bele fó hahán ba ita-nia animál sira, ba buat sira-ne'e, no mós bele prodús produtu sira seluk, hanesan mós iha hena, ita bolu dehan tecidos. The attendance of the Prime Minister, Vice Prime Ministers, and the ministers. So we are happy that we are able to bring Professor Ling from China to actually help with the technology, Juncao technology, with regard to helping poverty here and helping the population here in Timor-Leste. And we have got Mr. Rudy Huang here for aviation. So we will have a discussion with Mr. Lorenzo on Aero Dili and including the investment into airline industry. And we have got Mr. Terence Wong from Hong Kong, which is looking at microfinancing here, which will be hopefully working closely with the Ministry of Finance on this. Kona-ba investimentu iha área aviasaun no finansiál, durante enkontru ekipa diskute atu hanoin ba oin tanba governu rasik estabelese ona Banku Dezenvolvimentu Nasionál, oinsá sira-nia partisipasaun iha dezenvolvimentu setór finanseiru, hodi bele ajuda pekenas no média empreza sira iha Timor-Leste. Governu halo hela análize atu haree oportunidade ne'ebé bele aproveita husi projetu investimentu sira-ne'e. Primeiru-Ministru fó ona orientasaun ba Ministériu tuteladu sira, liuliu sira ne'ebé partisipa iha enkontru ne'e, atu haree oportunidade ba estabelesimentu kooperasaun iha área interesada ne'ebé aprezenta ona. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.